programa de restauración del ecosistema marino costero. Aquí en Playa Grande de Choroní estamos tratando de mejorar las condiciones boscosas cercanas a la zona de anidación de tortugas. Esto porque en la dinámica misma de la playa, la arena que por los vientos penetra hacia estas zonas, al devolverse, estos bosques contribuyen a retener esa arena y a su vez sirven de filtros purificadores de la misma, mejorando las condiciones de las dunas donde pueden venir las especies de tortuga marina a desovar. Por eso es importante recuperar los bosques de costa en los ecosistemas marinos costeros.